Yaꞈ nyi 5 ha pa 14 nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, haˍ ve shaˍ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ. Liꞈ hpu taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 4. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve dawˇ hk'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve nyi ma htaꞈ shuˍ shaꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ la tcuh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Ka tiꞈ yeˬ piˇ. Chi hk'e te k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve htawˇ, ha lehˬ ve awˬ hkui htaꞈ g'a lehꞈ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˬ hk'aˇ chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ.